الانتباه، القطار المتجه إلى إكسبو 2020 سيصل إلى الرصيف رقم 2. Your attention please. The train to Expo 2020 will arrive at platform 2. الأبواب تغلق. Doors closing. المحطة القادمة هي مدينة دبي للإنترنت. The next station is Dubai Internet City. المحطة القادمة هي مدينة دبي للإنترنت. The next station is Dubai Internet City. الأبواب تغلق. Doors closing. المحطة القادمة هي الخيل. The next station is Al Khail.
المحطة القادمة هي الخيل. The next station is Al Khail. الأبواب تغلق. Doors closing. المحطة القادمة هي شوب العقارية. يمكنكم من خلالها الانتقال إلى ترام دبي. The next station is Shoba Realty. This is interchange station to Dubai Tram. المحطة القادمة هي شوب العقارية. يمكنكم من خلالها الانتقال إلى ترام دبي. The next station is Shoba Realty. This is interchange station to Dubai Tram.